Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аслан Бжьаниеи Башкортостан ахада Радий Хабирови аусеицура азҵаарақәа ирызку инеиҵыху аилатәара мҩаԥыргеит. Аҟәеи Бриански аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Аҵарауаҩ, афольклорҭҵааҩы, алитературатә критик Артур Аншба хә-томкны иҭыҵраны иҟоу иусумҭақәа реизга актәи аҩбатәи атомқәа рӡыргара мҩаԥысит. Гәылрыԥшь араион ақыҭақәа рҿы аҳәақәа рчымазара Африкатәи ачума мыҿиарц азы акарантин алагалоуп. Ҳҭыжьымҭа ҳалагоит Аслан Бжьаниа Башкортостан иҟазаара иадҳәалоу ажәабжьала. Уаҟа Аԥсны апрезиденти Башкортостан ахада Радий Хабирови еиԥылеит. Русеицура арӷәӷәареи анаҩс еицырзеиԥшу апроектқәа реиҿкаареи ирызку азҵаарақәа ирылацәажәеит. Радий Хабиров ишазгәеиҭаз ала, Аԥснынтәи аделегациа ртәыла иахьаҭааз дара рзы акыр аҵанакуеит. Шәара акыр зхызгаз жәларуп. Ҳаизыҟазаашьақәа шьаҭас ирымазароуп аидгылареи аиҩызареи. Сгәы иаанагоит ҳреспублика шәаҭаара аидеиа ҿыцқәа шәызцәырнагап ҳәа. Ҳара ақыҭанхамҩеи атуризми рхырхарҭала аусеицура шәыдаагалоит, иҳәеит Радий Хабиров. Аслан Бжьаниа иаадырԥшыз адгыларазы иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Иазгәеиҭеит аамҭа хьанҭақәа раан иуадаҩыз азҵаарақәа рыӡбараҿы акыр ишҳацхрааз. Есышықәса ҳҿар шәара шәҿы иреиҳау аҵараиурҭақәа ирҭалоит. Ҳазыхиоуп егьырҭ ахырхарҭақәа рылагьы аусеицура ҳәа азгәеиҭеит Аслан Бжьаниа. Уважаемый Аслан Георгиевич, приветствую вас в нашей республике, вас, вашу официальную делегацию. Для нас большая честь и большое удовольствие вас принимать. Вы для нас очень близкий народ. И я каждый раз вот всё глубже изучаю, готовясь к встрече с вами для обсуждения с делегацией. Народ Абхазии очень мужественный, народ пережил очень непростые времена. Но что интересно, я вот анализировал, что вот время наших отношений, Башкортостан, Абхазия, это время взаимной поддержки и дружбы. Абсолютно. Поэтому я очень рад вас приветствовать. У вас насыщенная программа. Я надеюсь, что вы отсюда уедете с большим количеством новых идей. Мы тоже с новыми идеями останемся. Мы хотим с вами сотрудничать. У нас есть что дать вам, у вас есть что дать нам. Это и продукция сельхозпродукции, это и туризм, это и ваши здравницы уникальные. Поэтому я полагаю, что вот наше общение позволит нам создать какие-то ещё добрые, хорошие условия для дружбы наших народов. Спасибо, уважаемый Радий Фаритович. Я рад быть у вас здесь в гостях. На самом деле, как вы отметили, наши отношения характеризуются такими фактами, как взаимная поддержка, особенно в тяжёлые времена для народа Абхазии. Ваша республика, первый руководитель республики внёс существенный личный вклад для решения тех проблем, которые мы испытывали. После этого мы испытываем эту поддержку и в дальнейшем, и сейчас. Каждый год почти получают образование определённое количество наших выпускников в ваших высших учебных заведениях. Это тоже огромный вклад в развитие нашего государства. В рамках моего визита мы обсудим другие направления, возможные направления нашего взаимодействия и сотрудничества. И убеждён в том, что основы дружбы, основы симпатии, которые были заложены первыми руководителями, они будут иметь полную поддержку в нашем с вами лице и развитие. Спасибо за тёплый приём. Спасибо. Аԥсуа делегациа иалахәу ашәшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Аиҩызара амонументи Салават Иулаев ибаҟа амҵани. Уи далахәын иара убасгьы Башкортостан аԥыза-министр Андреи Назаров. Уфа Аслан Бжьаниеи Радий Хабирови аусеицура азҵаарақәа ирызку инеиҵыху аилатәара мҩаԥыргеит. Уи иалахәын Башкортостан аиҳабыреи апарламенти аминистррақәа рхаҭарнакцәеи. Арегион ахада иқәгылараҿ иазгәеиҭеит Аԥсни Башкортостани аимадара ӷәӷәа шрыбжьоу. Аслан Бжьаниа Башкортостан аделегациагьы Аԥсныҟа ааԥхьара риҭеит. Вся история взаимоотношений народов Башкортостана и Абхазии — это история взаимной поддержки и дружбы. Когда в 20-е годы в Поволжье был голод, Абхазия помогала нашей молодой республике продовольствием. А в годы Великой Отечественной войны в Абхазии проходили лечение и реабилитацию наши раненые воины. Кстати, в знак благодарности одна из улиц Уфы стала называться Абхазской. У нас есть Абхазская улица. Много молодых абхазов обучалось и в башкирских вузах во времена Советского Союза, и в особенности в новейшей истории, когда был подписан договор о дружбе и сотрудничестве между Башкортостаном и Абхазией. Мы развиваем партнерство в сфере экономики, образования, культуры. Многие наши жители, безусловно, отдыхали и знают здравницы Сухуми. В 2010 году Сухуми и Уфа стали городами-побратимами. И сегодня мы будем считать и считаем, что ваш визит даст новый толчок развитию наших отношений. С учетом тех отношений, которые сложились с вашей республикой, мы, конечно же, будем и обязаны наполнять их новым и новым содержанием. В настоящее время у нас идет процесс гармонизации законодательства с Российской Федерацией. Мы в еще большей степени будем открывать нашу экономику для российских инвестиций после того, как значительное количество государств объявили санкционный режим в отношении России. Мы, конечно же, думаем, что наша территория может быть использована в плане реализации программы по параллельному импорту, транзитные возможности могут быть задействованы. У нас два порта, мы имеем выход в этом смысле к другим государствам. Поэтому это одно из направлений, которым можно было бы воспользоваться. Другое направление — это туризм, сфера туризма. Там очень много аспектов, и мы рассчитываем на то, что в ближайшее время, в ближайшие годы эта отрасль, важная для нашей экономики, получит новое развитие. Мы занимаемся решением вопросов, связанных с упрощением работы пункта пропуска между Россией и Абхазией, пункта пропуска на Псоу. Уже идет работа, определен инвестор по запуску нашего Сухумского аэропорта. Идет направление работы, связанное с газификацией Абхазии. И все это российский капитал, российские компании. И, конечно же, мы хотели бы, чтобы ваши предприятия в этом приняли участие. Мы весь объем горюче-смазочных материалов завозим из России. Сейчас были некоторые сложности. В этом направлении тоже можно было повзаимодействовать. У нас есть государственная топливная компания, мы ее поддерживаем. Это тоже направление работы, которое могло бы быть интересным. Еще раз хотел бы, уважаемый Радий Фаритович, уважаемые коллеги, поблагодарить вас за прием, за теплый прием, который вами оказан. В свою очередь хотел бы просить вас о том, чтобы вы к нам приехали. И еще один вопрос, который я хотел бы отметить, это летний детский отдых. Дети должны все-таки, как это мне представляется, как это было в советское время, в хороших пионерских лагерях на берегу моря. Мы такую возможность можем предоставить. Можем предоставить площадку для строительства специального детского лагеря, если вы сочтете это нужным. Поэтому целый набор предложений у нас будет и у вас, и мы готовы по ним работать. Башкортостан аԥыза-министр Андреи Назаров иажәақәа рыла, дара азыхиоуп алогистикатә центрны аҟалара, анаҩс Аԥснынтәи иаауа атауарқәа Урали Поволжьиеи ирышьҭразы. Убри аан даргьы ирҭахуп ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа Аԥсныҟа иаарышьҭларц. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәбеи Башкортостан Жәлар Реизара ахантәаҩы Константин Толкачови апарламент бжьаратә усеицура иалацәажәеит. Башкортостан ҩ-раионки, Гагреи Очамчыреи рраионқәеи аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит. Уи иалнаршоит аекономикатә еизыҟазаашьақәа рырҿиара. Аиԥылара ахыркәшамҭаз Радий Хабиров Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Аиҩызара аорден ианаишьит. Аиԥылара ашьҭахь Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит. Ари атемала инеиҵыху анҵамҭа уахатәи аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара» ашьҭахь ишәыдаагалоит. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра амедиацентр аҿы имҩаԥысит ацеремониа. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ ҿыц агәрагаратә шәҟәқәа инапы иаиркит адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба. Ишәгәалаҳаршәоит, Михаил Шургалин Урыстәыла Ахада Владимир Путин идҵала Аԥсны цҳаражәҳәаҩыс дшыҟаҵаз. Инал Арӡынба Михаил Шургалин дидныҳәало, бзиала уаабеит аԥсуа дгьыл ахь ҳәа иеиҳәеит. Сара шәара шәыздыруеит аԥышәа ду змоу дипломатк иеиԥш. Сгәыӷуеит ҳусура алҵшәа бзиахап ҳәа, иҳәеит адәныҟатәи аусқәа рминистр. Инал Арӡынба Женеватәи аиҿцәажәарақәа ахьаанкылоу зыхҟьаз атәы еиҭеиҳәеит. Иара иажәақәа рыла, ус зҭаххаз Қырҭтәыла ауп. Ҳара ишәыдаагалоит Женеватәи аиԥыларақәа даҽа ҭыԥк ахь ииаҳгарц. Ҳҿахәы аҳәараҿы еицеиҟароу алшарақәа ҳаурц. Шургалин Инал Арӡынба иҭабуп ҳәа иеиҳәеит аиԥыларазы. Инацшьынгьы иазгәеиҭеит Аԥсны иадҳәалоу азҵаарақәа шицәтәымым, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы урҭ шҭиҵаауаз. Мы очень рады тому, что в лице наших коллег из Министерства иностранных дел Абхазии мы находим настоящих друзей, настоящих соратников. Мы очень ценим, особенно сейчас, в условиях обострения международной обстановки, позицию Абхазии, ясно выраженную и в отношении признания Луганской и Донецкой республик, и в отношении специальной военной операции в целом. Мы очень ценим то, как наши партнёры в МИД Абхазии и партнёры в республике в целом действуют в рамках согласованного механизма координации внешнеполитической деятельности. Хотелось бы надеяться, что союзнические отношения и отношения стратегического партнёрства, которые у нас уже сложились и активно развиваются, и впредь будут служить очень прочным фундаментом для дальнейшего развития двусторонних отношений. Гәылрыԥшь араион ақыҭақәа Лаҭа, Чҳалҭа, Гинҵәыш, Ажара аҳәақәа рчымазара Африкатәи ачума амаҿиарц азы акарантин алагалоуп. Имҩаԥгатәуп апрофилактика. Ас еиԥш адҵа ҟарҵеит аминистрцәа реилазаараҿы. Аҳәынҭқарратә ветеринартә усбарҭа адҵа рыҭоуп ачума ацәырҵреи аларҵәареи зыхҟьо шьақәдыргыларц, аԥстәқәа рҭагылазаашьа гәарҭарц, апрофилактикатә усурақәа мҩаԥыргарц, ҳтәыла иҭаргало акәац-лыхқәа ҷыдала иацклаԥшларц. Гәылрыԥшь араион ахадара хылаԥшра азҭо акомиссиа аԥырҵарц, иахәҭоу аусқәа араион ахадара ахарџьала еиҿкаазарц. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аминистрцәа реилазаара апресс-маҵзура. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәеи Урыстәылатәи Афедерациа Брианск ақалақьи аимадареи аусеицуреи рыбжьаҵаразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Уи ацеремониа ашҟа ииасаанӡа Аҟәа ахада Беслан Ешба иқәгылараҿы иҳәеит, ари аус аиҿкаара ргәы ишҭаз ҩышықәса раԥхьагьы, аха иара иаԥырхагахеит ачымазара ҿкы ковид. Брианск ақалақь администрациа ахада Марина Дбар иазгәалҭеит лара лзы акыр шаҵанакуа Аҟәа имҩаԥысуа ахҭыс. Илҳәеит акультуреи, аҟазареи, атуризми, аҭҵаарадырреи, аҵареи русхкаҿы русеицура акыр ишацхраауа аиқәшаҳаҭра напаҵаҩра. Аҟәа ахадара ааԥхьара рылҭеит Брианск ақалақь иаҭаарц. Ахш аҽны Брианск ақалақь аделегациа ахаҭарнакцәеи Аҟәа ақалақь ахадареи убасгьы ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аԥсадгьыл ахьчараан иҭахаз Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Уверена, мы будем продуктивно работать во всех ключевых направлениях, сферах жизни, вместе развиваться, делиться опытом, нарабатывать практику, помогать нашей молодёжи становиться лучше, открывать новые возможности и перспективы. Пусть наша совместная летопись продолжается новыми успехами, яркими событиями и высокими достижениями. Аԥсны иқалақь аҭынчра аидгылара, иҭабуп абзиараз. Хышықәса инацны ицоз атекстологиатә усура иалҵшәаны аҭыжьырҭа академиаҿы акьыԥхь рбеит аҵарауаҩ, афольклорҭҵааҩы, алитературатә критик Артур Аншба хә-томкны иҭыҵраны иҟоу иусумҭақәа реизга актәи аҩбатәи атомқәа. Урҭ рӡыргара мҩаԥысит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы. Апроект авторс, аҭакзыԥхықәу редакторс дамоуп Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Аиԥылара иалахәын аҵарауаа, Артур Артиом-иԥа хаҭала дыздыруаз иколлегацәа, иҩызцәа, иҭаацәа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент актәи ихаҭыԥуаҩ, абиологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Сергеи Бебиа аиԥылара аартуа иазгәеиҭеит, Артур Аншба иусумҭақәа рҭыҵра аԥсуа ҭҵаарадырразы ҳаамҭазы еиҳагьы рҵакы шырацәоу. Анаҩс ашәҟәы аиқәыршәаҩцәа ируаӡәку аҵарауаҩ, афилолог Саида Ҳаџьымԥҳа далацәажәеит ашәҟәқәа реиҭаҭыжьра азырхиара аус шхацыркыз. Лара илҳәеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Зураб Џьапуа Артур Аншба иҭҵаамҭақәа реиҭаҭыжьразы аус рыдулара дшалагаз 30 шықәса раԥхьа. 1990 шықәсазы Владислав Григори-иԥа Арӡынба Зураб Џьота-иԥа Џьапуа инапы иаиркит Артур Артиом-иԥа Аншба ифольклортә нҵамҭақәа. Ҳџьынџьтәылатә еибашьра алагара мызқәак шагыз, шьҭа ашәҟәы аҭыҵра иазыхиан. Аҭыҵра, аҭыжьра акәын инханы иҟаз. Нас усгьы ижәдыруоуп, ҳаԥсадгьыл амца акит, уи иалаблит ҳаҭҵаарадырра ҭынхагьы, абарҭ ирылаблыз ирылан Артур Артиом-иԥа Аншба инапылаҩырақәагьы. Насыԥны иҟалеит, ҩ-папкакны иҟаз анапылаҩыра, ҩ-папкак рҟынтәи акы еиқәхеит. Артур Аншба иусумҭақәа реизга аҩ-томк иргәылалеит аҵарауаҩ, аԥсуа нарҭтә епос апоетикеи афольклор, егьырҭ азҵаарақәеи ирызку иҭҵаамҭақәеи имонографиатә усумҭа «Аԥсуа фольклори аҵабырги». Аҩбатәи ашәҟәы иара убасгьы ианылеит Артур Аншба иусумҭақәа рбиблиографиа. Хә-томкны иҟалоу афольклорҭҵааҩы иусумҭақәа реизга ахԥатәи атом азкуп илитературатәи, икритикатәи усумҭақәа. Уи аус адиулеит, аҭыжьразы иазирхиеит аҵарауаҩ Валентин Коӷониа. Артур Артиом-иԥа Аншба ирҿиара аамҭа 30-35 шықәса иалагӡаны инапы ициҵаз илитератураҭҵааратә, илитературатә критикатә усумҭақәа зегьы абра иҟоуп. Ашәҟәқәа рӡыргара иалахәыз Артур Аншба аамҭак азы аҵара ицызҵоз иҩыза Олег Дамениа игәалаиршәеит Аҟәатәи апедагогикатә институт данҭалоз Артур Аншбеи иареи реибадырра шыҟалаз. Иара аԥсшәа инаваргыланы аурыс бызшәа даараӡа ибзианы идыруан. Артур Аншба аҵара ицызҵоз еснагь дрыцхраауан. Артур иара аԥсшәа цқьа издырӡомызт. Аурыс школ Аҟәа далгеит, аҩбатәи ашкол. Сара хаҭала аурыс бызшәа цқьа исыздырӡомызт. Са сзылгаз ақырҭуа школ акәын. Исгәалашәоит сара ибзиаӡаны, сара изҩыз аусумҭа зыриашоз Артур иакәын. Артур дырдыруан Аҟәатәи арҵаҩцәа, ашкол аҟынтәи дырдыруан. Арҵаҩцәа днаган дрыдыртәалан, ус цхыраара рзиуан, дара аҳәара иҟарҵаз ала, аҩымҭақәа урыс бызшәала иҩыз иара ириашон. Аҟәатәи апедагогикатә институт ашьҭахь Артур Аншба Москва аспирантура дҭалоит. Усҟантәи аамҭазы уа аҵара зҵоз даарылукаартә дыҟан. Иара иҿыԥшуан еснагь иааигәа иҟаз Аԥснынтәи аспирантура иҭаз астудентцәа ҳәа азгәеиҭеит Олег Дамениа. Артур Аншба иаб Артиом 37-тәи ашықәсқәа раан ҩынтә дҭаркхьан. Знык хышықәса ихганы даныгьежь ашьҭахь, даҽазныкгьы дҭаркуеит, анаҩс Қарҭ дыршьит. Ари аҭоурых атәы лҳәеит аҵарауаҩ апрофессор Екатерина Бебиаԥҳа лықәгылараҿы. Артур Аншба аԥсуа ҭҵаарадырраҿы инижьыз аусумҭақәа шмаҷымгьы, еиҳа аныҟаиҵашаз, иҭҵаарадырратә усура еиҳагьы ианыҵаулахашаз ақәра дышҭагылаз идунеи иԥсахит. Иниҵит 50 шықәса. Иара хаҭала дыздыруаз, иҭҵаарадырратә мҩа ицаныз ауаа ибзианы иргәалашәоит аԥсуа ҭҵаарадырразы, аԥсуа филологиазы закәытә лагалоу иҟаиҵаз. Афольклор, иакәызаалакгьы ҳкультура аганқәа зегьы рҿы ишьҭра аанижьит. Алитература ашәҟәыҩҩцәа ицәшәон. Иҟоу игәы иаанаго иааҭкааны иҳәон, ипринцип змаз, ауаҩра змаз, аҟыбаҩ дуӡӡа змаз уаҩ џьышьан. Аиԥылара иалахәыз Артур Аншба иҭынхацәа, ари аус иазааԥсаз зегьы иҭабуп ҳәа раҳәа иргәаладыршәон Артур Аншба иԥсҭазаара зегьы ззикыз аҭҵаарадырра аус иара изы акыр ишхадаз. Ирҳәон еснагь жәлар рфольклор дшазҿлымҳаз, аԥсуа жәлар рҳәамҭақәа шеизигоз, ишаниҵоз, аамҭа рацәа уи ишазикуаз. Абарҭқәа ртәы дазааҭгылеит ихәыҷреи иқәыԥшреи бзианы изгәалашәо Светлана Џьергениаԥҳа. Иазгәаҭатәуп Артур Аншба иусумҭақәа реизга аҭыжьра разырхиара аус ахахьы ишагаз Аԥсны раԥхьатәи ахада ифонд. Артур Аншба иусумҭақәа реизга ҭыҵит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа, Аԥсуа ҭҵааратә институт, Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ифонд, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет нарҭдырреи адәынтәи афольклорҭҵаареи рцентр рыгрифқәа рыла. Абас еиԥш иҟоу аҵарауаа русумҭақәа иахьа аҵаратә процесс аҟны зыԥшаара уадаҩу, аха аҵарауаҩ дуааӡарц уҭахызар, абас еиԥш иҟоу Артур Артиом-иԥа Аншба иусумҭақәа ирымбаӡакәа, ирмыԥхьаӡакәа рааӡара уадаҩуп азыҳәан, хықәкыс ишьҭаҳхқәаз раԥхьа игылоуп ҳәа исыԥхьаӡоит аԥсуа ҭҵаара нагацәа ҳәа асериа аиҿкаара. Хә-томкны иҟалоу Артур Аншба иусумҭақәа реизга аԥшьбатәи атом аҿы ианылоит аҵарауаҩ ифольклортә нҵамҭақәа, ахәбатәи ажәытә бырзенцәа рмифқәеи рлегендақәеи аԥсшәахь реиҭагақәа. Артур Аншба иусумҭақәа ҿыц аԥсҭазаара рыҭара асимволтә ҟазшьа амоуп ҳәа азгәарҭон аиԥылара иалақәаз. Артур Артиом-иԥа иҭҵаарадырратә ҭынха уажәтәи аҵарауаа аҿарацәа рзы, аиҳаракгьы алитература ҭызҵаауа рзы акыр ицхыраагӡахоит. Аруна Чагәааԥҳа, Валера Кәакәасқьыр, Аԥсуа телехәаԥшра. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны имҩаԥысит аетнологиа аҟәша аҭҵаарадырратә усзуҩы еиҵбы Асида Гәымԥҳа лкандидаттә диссертациа ахьчара. Автор лусумҭа темас иаман аԥсуаа рхореографиатә ҟазара ҭоурыхла аҿиареи ҳаамҭазтәи аҵабырги. Автор лхы иалырхәеит аетнографиатә материалқәа, иара убас ақыҭақәа дырҭааны еизылгаз. Асида Гәымԥҳа лусумҭа анылыхьча ашьҭахь ажәа рыман уи лоппонентцәа. Дара аусумҭа иахцәажәеит. Автор аҵарауаа ирызцәырҵуаз азҵаарақәа рҭак ҟалҵеит. Анаҩс иалхын аԥхьаӡаратә комиссиа, имҩаԥган маӡалатәи абжьаҭара. Уи алҵшәақәа рыла еицҿакны иазгәарҭеит Асида Гәымԥҳа дшаԥсоу аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат ҳәа ахьӡ лыхҵара. Ари атема аԥсуа етнографиаҿы иҭҵаам темоуп, аинтерес аҵоуп, убри аҟынтәи аҭҵаара ҳнапы алаҳаркит, еиҳабысгьы дсыман Бигәаа Валери Левард-иԥа, иара ибзоуралоуп иахьа имҩаԥысыз ахьчара зымҩаԥысыз. Адиссертациаҿы ҳара ҳазааҭгылеит аморфологиеи асемантикеи рыҭҵаара, уи хадара злоу темоуп ҳәа ҳгәы иаанагоит аԥсуа хореографиа ашьақәыргыларазы. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынгәымза 14 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, уаха инаркны уаҵәы ашьыбжьышьҭахьынӡа аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адыд-мацәыс ҟалоит. Уахынла 15-20, ҽынла 20-25 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 24 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.